Khangnote na ahi se leh Pasian hong hopih buang hi kei leh kamphen kul lo tawm gen mahmah ni. I Tedim pau tawh, i Tedim pau tawh kihopih theih a ahi ding, na zi ding, na pasal ding zong hi. Tua hi kei leh Pasian hong hopih leh hi kei leh maw, pau kibang vet lo zi khat pasal khat na neih leh pen na innkuan sung Pasian pi vet lo haksa mahmah hi. Na ta in a nu pau zui, a pa pau zui, kitukkalh. A tawpna ciangah Kawl pau hi kei leh Mang pau tawh pau lai ding. A nu pau zong thei lo, a ta pau thei lo, mi la lang piang ding. Ina tawh kong gen. Jesu in hong hopih buang sinsen kei leh na pasal ding na zi ding pen khangnote khangthakte hehpihna tawh, hehpihna tawh a kiteng nai lote zong, a kiteng nai lo na hihna kikhen le lo. A dang zong aw, kiteng khinsa nai leh na kiten khin le lah na sih dong tenpih aw. Kikhen vet kei aw, bang buaina kisai lo, tenpih. Pasian piak hi ven. Na kiten nai kei na na leh kamphen kul lo a, i Tedim pau tawh kipaupih thei ding. Hehpihna tawh zong aw. Kong it man ei maw? Baih vet lo. Pau khat i ta a tua mah i hilh ding baih vet pah lo, baih lo. Tua ciangah inn sung zong i senpi ngei lo a tamzaw le cin. A law a tuam, a doctrine a tuam, a utdan a tuam, a duhdan a tuam, theihna a tuam.